sahbihi wa sallim. Yang sama-sama kita hormati dan takzimi Bapak Penjabat Bupati Kabupaten Wajo atau penjabat mewakili beliau, dan alhamdulillah beliau sudah menyampaikan sambutannya pada kita semua. Tentu kita selalu bermohon kepada Allah, beliau senantiasa diberi kesehatan, diberi kekuatan untuk terus membina kita sebagai warga Kabupaten Wajo untuk menjadi warga terbaik di masa-masa yang akan datang, insya Allah. Ya, sama-sama kita hormati dan muliakan Bapak Camat Tanasitolo yang juga alhamdulillah beliau sudah menyampaikan sambutannya dan arahannya pada kita semua. Bapak Kepala Desa Asaoraja. Ya, alhamdulillah hadir bersama kita pada kesempatan kali ini. Seluruh anggota Majelis Taklim yang sangat luar biasa hadir banyak pada malam ini, Bapak Ibu. Luar biasa. Ya. Cuma saya tidak menganjurkan untuk tepuk tangan di masjid, ya. Jadi, kemudian seluruh panitia, seluruh jamaah yang sempat hadir, dan lebih khusus anakki yang diwisuda tahfiz 30 juz malam ini, ini sangat luar biasa. Ini luar biasa, prestasi yang paling luar biasa bagi kedua orang tuanya, demikian juga para pembina tahfiz yang luar biasa ulet membina anak kita, sehingga alhamdulillah malam ini kita mewisuda tiga anak kita, satu putra Wajo, dua dari kabupaten di luar Wajo, ya. Ada sedikit dari, ya, itu luar biasa. Ya. Insya Allah mungkin berikutnya lebih banyak lagi dari Wajo. Insya Allah. Kalau perlu dari BTN ini, ya. Ya. Alangkah ganjilnya ketika misalnya, ya. Ya, ini kue makkabekka, sementara degaga anatta tama okko makkafala. Wah, ini luar biasa. Ya, saya kira ini bisa menjadi motivasi ke depan nanti, sehingga kemudian, ya, anak-anakki tama itu makkafala okko tahfizul Quran BTN Danau Tebo Permai. Dulu BTN Tae ya dulu ya. Ya. Sewaktu kami itu belajar di Sengkang, itu kami kenal BTN ini BTN Tae. Ternyata ada perubahan nama. Ya. Pertama-tama, marilah kita senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmatnya pada kita semua, sehingga nassabari atau pada engkaki ritu hadere ri lalengnge onrong kaminang malebbie dan tempat yang paling istimewa di muka bumi ini, iyanaritu ahadereketta ri lalenna masijitta iye. Karena tempat yang paling istimewa itu, Bapak Ibu, adalah masjid. De'na gaga cau kanjai onroangnge ri lebo'na lino, iyanaritu masiji'e. Alhamdulillah, kita hadir sekarang di tempat yang paling mulia. Selanjutnya, salawat dan salam senantiasa kita peruntukkan pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang satu-satunya yang diisra mi'rajkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Satu-satunya, Bapak Ibu. Alena bawang Nabitta ifammiraja ri Fuang Allah Ta'ala. Ini suatu keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna to malebbiki hadir, peristiwa Isra Mi'raj ini manessa ritu dallelena okko ri lalenna Akorang malebbie. Aga naseng Fuang Allah Ta'ala, bisa mungkin dibacakan, tabe Adinda. Ya, subhanalladzi المسجد الحرام إلى المسجد حوله. Ya, linuriyahu. Ya, saya kira nanti itu bisa murajaah ki, ya. Jadi saya pesankan bahwa jangan ki puas sampai sekarang ini, ya. Pada pencapaian sekarang ini jangan ki sampai di situ, tapi harus ki murajaah terus, ya. Justru okkoniro sitongenna moro kelebihanna narekko pakkapala Korangnge tauwe, karena selalu murajaah, selalu diulang-ulangi. Itu kelebihannya sesungguhnya. Jadi saya pesankan bahwa jangan ki puas sampai pencapaian sekarang ini, tapi aja tapaja itu murajaah, pakkuling-kuling ero bacata. Di situlah sesungguhnya dia dimuliakan kelebihanna ya ko pakkapala Korang tauwe. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Inilah dalil yang paling jelas, Bapak Ibu, okko lalenna Korang malebbie, pannessa itu makkeda betul-betul Isra Mi'raj itu terjadi. Bahkan ilalenna iya aya'e diawali dengan kata subhana. Kata subhana, Bapak Ibu, yakko engka aya ri lalenna Akorang malebbie yang diawali dengan kata subhana, berarti munrinna matu iyaro setelah kata subhana itu engka peristiwa yang sangat luar biasa yang akan disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita semua. Iyatu nassabari narekko mangajiki, mabbacaki Quran, tiba-tiba kita dapatkan kata subhana, tatajani, karena itu mati munrinna koro peristiwa yang sangat luar biasa yang akan disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan kadang-kadang iyaro akkaletta de nulle nadapi iyaro anu meloe nasampaikan Fuang Allah Ta'ala. Nah, jadi makanya itu ko mangajiki, mabbacaki Quran, ya, tentu anakki yang tiga ini sudah sering dapatkan itu kata-kata subhana di dalam Al-Quran itu. Tataru, tatajeng munrinna. Pasti engka ko tu ye. Nah, termasuk di peristiwa Isra Mi'raj ini, Bapak Ibu saya muliakan, magi napammulaiwi Fuang Allah Ta'ala nasaba werekkada subhana, itu menandakan bahwa peristiwa Isra Mi'raj itu sesungguhnya bukan peristiwa yang biasa-biasa. Tapi justru peristiwa Isra Mi'raj itu adalah peristiwa yang sangat luar biasa. Nah, jadi iyanaro senna nataroi Fuang Allah Ta'ala napammulaiwi aya'e nasaba werekkada subhana. Karena ada ketakjuban yang sangat luar biasa yang melo ritu nappalettukeng Fuang Allah Ta'ala di mana. Nah, pertanyaan kemudian, magi na subhana nataro Fuang Allah Ta'ala? Karena kebiasaanna ro riolo Ara'e, Bapak Ibu, yakko engka ritu hal-hal yang menakjubkan, yang mengherankan, itu rata-rata mereka mengatakan subhanallah. Ya. Jadi mancaji akkuro ri seseta paimeng, makkeda yakko engka ritu hal yang luar biasa yang kita lihat, sibole-bolena makkedaki subhanallah. Yakko engka anana makkapala de nagenna 2 taung natemma 30 geso, subhanallah. Iya. Mega tau, mega anana 5 taunni depa natemma. Engka 7 taung depa natemma, 10 taung depa naselesai. Tapi ini anak luar biasa. Hanya 1 tahun 9 bulan lebih, alhamdulillah, pura manenni nafala iyaro 30 juz iye. Subhanallah. Begitu. Luar biasa. Iya, luar biasa. Ya. Kemudian seterusnya, ya, ko engka tau, ya, ko engka tau ritu mabela bolana pole masijie. Mabela bolana pole masijie, tapi de nengka nasala bere jama'na ko masijie, itu juga adalah subhanallah. Makkotoro paimeng yakko engka tau palla bawa, sappo bawa, pagar bawa pallawangenna pole masijie, bolana sibawa masijie, tapi jarang ke masjid, Subhanallah. Itu juga adalah subhanallah. Iya. Subhanallah. Ya. Sesuatu yang mengherankan. Magi waseng nabbali bola masijie na dena lo mabbali jama. Engka moto maka bela bolana aktif berjamaah, Bapak Ibu saya muliakan. Aga iyaro? Subhanallah. Ya. Sininna to malebbi ke hadir, kemudian subhanallah ini magi nataro koro Puang Allah Ta'ala di awal ayat ini, menjadi juga pembelajaran bahwa yakko engka anu masussa melo dihadapi, ada sesuatu yang berat, ada sesuatu yang sulit yang kita akan selesaikan, makkeda aja tapaja bacai subhanallah. Selalu kita membaca subhanallah. Contohna Nabi Yunus alaihissalam. Tempona ritu monro lalenna babuana ritu balewe, okko tasi malamungnge namaloang kurang lebih 40 essona 40 wenni. Tabe Bapak Ibu, yakko engka tau tellekko Danau Tempe, 40 essona 40 wenni, kira-kira aga, makkeda manengki kapang mateni kapang de, begitu ki? Ya, Ibu. Oh, Ibu. Aga tapau ko 40 ni essona monro ko danau e. Makkedai mate. Bunyu ni atu aja na musappa. Mate ni. Jangankan 40 malam, Bapak Ibu, tellumpenni ni bawang de nilolongengngi. Engka na tim SAR lo koro sappai corona saja na mate ni gaga itu. Cappuni dagingnge itu nanre bale. Aja bawang na. Tapi ternyata Bapak Ibu saya muliakan, Nabi Yunus alaihissalam 40 essona 40 wenni monro maremme lalenna ro babuana tu balewe, bahkan di dasar laut yang dalam itu, ternyata degaga siseng perubahan. Sehat-sehat, madisi iyaro Nabi Yunus alaihissalam. Ternyata apa yang dilakukan, Bapak Ibu? De napaja mattasebbe baca subhana. Aga nabaca? Makkeda, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." De napaja massikir nabaca, Bapak Ibu saya muliakan. Sehingga yakko engka ritu masalah besar yang kita hadapi atau mungkin ada harapan besar yang ingin kita capai, aja tapaja ritu bacai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu. Ya. Aja tapalo massanro. Iya. Apa engka to tu tau iya nangka cedde masa tapalosi massanro. Tapalosi bawa manu pute korewa anu kucceppai. Iya, tapatiwisi koro bembe, ulu bembe koro tapparengngi. Iya. Nallufaini la ilaha illa anta. Iyanaro tapakkuli-kuli sininna to malebbi ke hadir. Wedding mototu narekko tungke-tungke purata massempajang subuh, tabacani ero wekka 40. Ye, makkoli-koli, kung kehajatan, ada persoalan besar yang kita hadapi, insya Allah, narekki ritu laleng alomo-lomongeng Puang Allah Ta'ala, insya Allah. Ye. Sininna to malebbi ke hadir itu subhan. Kemudian seterusnya, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Asra bi abdihi." Puang pallalengengngi ritu atanna. Iyaro lalenna aya'e de napammule, de namakkeda Puang Ta'ala, "Asra bi nabiyihi." Pallalengengngi ritu nabinna. De'to nakkeda asra bi rasulihi. Pallalengengngi ritu surona. De'to nakkeda asra bi habibihi. Pallalengengngi ritu tau ripujinna. Tapi apa yang disebut oleh Allah dalam ayat ini? Asra bi abdihi. Magi na ata narampe Puang Allah Ta'ala, hadirin saudara, ternyata menurut Abu Umamah, bahwa posisi hamba itu sesungguhnya adalah posisi paling tertinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko nangakuiki Puang Allah Ta'ala sebagai ata, berarti kita itu sudah berada pada posisi tertinggi, hadirin Bapak Ibu. Iyamitu namatuna tauwe, yakko mancaji ataki selain daripada Puang Allah Ta'ala. Iya, angkana tu biasa tu nasai nafuatani waramparang. Nafuatani jabatan. Nafuatani pangkat dan sebagainya. Itu hina, hadirin sebenarnya, tapi ko ataki lo sesena Puang Allah Ta'ala, justru kita menjadi hamba yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, pertanyaan kemudian, agi yaseng ata? Bagaimana sesungguhnya seorang hamba, Bapak Ibu? Yasengnge ata agi-agi suruang iya tu napogau. Saya kira di Wajo kita tahu betul itu bagaimana posisi hamba itu. Ya. Nah, agi-agi suroeng ko punggawana mesti napogaui, iyaro ritella ata. Agi-agi fisangkaiyangi, itu juga yang dijauhi. Jadi, yakko ata kiaseng aleta, agi-agi nasuroki Puang Allah Ta'ala, yaggangkaulleng itu untuk papole, Bapak Ibu. Termasuk sempajangnge. Yakko nasuroki Puang Allah Ta'ala massempajang, mesti massempajangki. Sehingga kalau ada orang de napogoi sempajang, berarti dia tidak sadar bahwa saya ini sesungguhnya adalah hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nallufaiwi alena, yakko engka tau de nassempajang sitongeng-tongenna iye. Nasaba narekko nasadari alena makkeda saya ini adalah hamba, mesti massempajang. Iya. Jadi, narimakkuwa sining to malebbiki hadir, aja lalo nangkaki carobeang sempajatta. Kunci kesuksesan hidup di dunia sampai di akhirat nanti degaga sangadinna sempajang simata-mata. Aga naseng Nabitta, "As-salatu miftahu kulli khair." Na iyatu sempajangnge pagguncinna sininna decengnge. Deceng lino pagguncinna sempajang. Deceng akhirat lebih-lebih lagi sempajang pagguncinna. Kalau kita mau sukses di dunia, pakanjaki sempajatta. Meloki berhasil di akhirat matu, pakanjaki sempajatta. Kenapa bisa, Bapak Ibu saya muliakan? Nasaba ternyata kutu lalenna sempajangnge engka arua paddoangeng makkoli-koli paibaca narekko massempajangki tungke-tungke tassirakangnge. Arua paddoangeng makkuli-kuli baca iye. Itu antara dua sujud itu yang kita selalu baca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Arua paddoangeng sininna to malebbiki hadir itu selalu kita ulang-ulang. Yakko dua rakaat sempajang pogau, berarti wekkaduai pakkuli iyaro arua paddoangeng. Tabe Bapak Ibu, purai iwawancarai Haji Rhoma Irama okko Deddy Corbuzier. Ibu, tisseng gaga iyaro Deddy Corbuzier? Puraki siruntu? Nah, sisseng. Dena sisseng, isseng beda? Nah, betul. Dena kita na malampe ulua, ulu gemma ni reda, ulua. Bota. Ya. Bota, ya. Bota. Ya. Pura natanai Rhoma Irama. Bang Haji. Kan Bang Haji to. Aga rahasiana na idi inasaiye dari dulu sampai sekarang selalu ki eksis. Bahkan baru-baru ini pernah podcast dengan Gurutta Menteri Agama ya, baru-baru ini. Rhoma Irama. Ditanya sedetail mungkin itu tentang pribadi Ade Gurutta Profesor Menteri Agama ya. Aga resepna naseng idi, Bang Haji, dari dulu sampai sekarang selalu ki eksis. Selalu dinanti-nanti. Selalu dirindukan oleh masyarakat banyak. Dibanding artis semasata, banyak yang tidak muncul sekarang ini. Dena gaga muncul. Teddengni. Ya. Aga naseng tapake-pake. Ya. Selalu ki sukses. Makkedai Haji Rhoma Irama. Ya, tulisannya di situ Rohoma. Sebenarnya situ singkatan dia Raden Haji Oma Irama. Jadi asenna tu beliau itu tania Rhoma Irama. Oma Irama. Iyaro RH-na Raden Haji Oma Irama. Tapi yang terkenal adalah Rhoma Irama. Wisseng iya, Pak, pura wita wawancarana. Ada mutu pau iya. Ya, jadi beliau itu bangsawan sebenarnya. Coba na kua daerah Wajo monro, wah. Kenapa tuh? Ya. Jadi makkeda Haji Rhoma Irama, engkaga naseng caui sempajangnge? Wah, itu yang dikatakan. Engkaga naseng caui sempajangnge? Bettuanna iya ko makanja sempajatta, de' nagaga iya tu laleng laing wedding diola ya. Lebih makanja banding sempajangnge. Nasaba naseng engka ko tu aruwa paddoangeng makkoli-koli ibaca, ibaca, ibaca narekko massempajakki. Baik sempajang parellu, makkotoparo sempajang sunnah. Ya. Kecuali ko sempajang to mate, de' gaga. Ya. Apa itu ko to massempajang to mate, mega tu de' dibaca, termasuk doa iftitah. Jadi itu ko massempajang to mate ki, de' gaga doa iftitahna tu ya. Aja tabaca Allahu Akbar kabira, ndak ada itu. Ya. Nah, iya ko massempajang to mate ki. Ya. Masingka-singka rusu ya baca. Ya, jadi setelah takbir pertama langsung baca Fatihah. Itu. Sininna to malebbi ki hadir. Jadi, aruwa paddoangeng iya makkoli-koli baca. Rabbighfirli, e Puang, taddampeng kasi dosaku. Warhamni, tamaseika Puang. Ya, ko namaseni Puang Allah Ta'ala, aman itu. De' na mappakita tau, de' na gaga masalah. Wajburni, tasampungeng sininna lemmaku Puang, kelemahan saya Puang. Warfa'ni, tapatarenne derajakku kasi. Itu mariawa ladde. Napakatudaka padakku rupa tau matu. Tapatarenne kasi Puang. Ya. Kemudian warzuqni, yarengnga dalle Puang. Adalle aga rillau. Jadi makkeda anu tetep pandita, ko narapi tabaca warzuqni, illau doanni sesuai kebutuhatta. Ya. Agi-agi itu kebutuhatta, illau doanni. Terutama ri sese di makkunrai, Bapak Ibu, nasaba itu makkunrai, terutama ibu-ibu e. Kekuatan doanya itu perempuan luar biasa, tiga kali lebih cepat dibanding doanya suami itu. Wah, makencang iya tu paddoangenna makkunrai. Iya, makencang. Aja lalo nangka capa-capa iya. Itu tiga kali lebih cepat diterima oleh Allah doanya dibanding suami. Makanya tabe, Ibu, Ibu, yakko engka hajjatta, engka kebutuhatta yang luar biasa, idi'na melo doa. Aja na lakkai, suruh bali massappa doi iyaro lakkai. Idi pakencangki doa. Kuatkan doa kita itu, ya. Termasuk kesuksesan anak-anak kita itu sesungguhnya itu berada pada kekuatan doa istri sesungguhnya, Bapak. Ko engka ana'na tauwe berhasil, hadirin hadirat, saya yakin bahwa indo'na iyatu luar biasa kekuatan doanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Jadi makanya, idi makkunraitta, pamega-mega paddoangetta nasaba magi, itu speednya itu, kecepatan doata itu luar biasa, ya. Ya. Lur sesena itu Puang Allah Ta'ala. Nah, makanya itu, Bapak Ibu, keberhasilan, ya, kehidupan dalam kehidupan rumah tangga itu sesungguhnya banyak ditentukan oleh perempuan itu, istri itu. Banyak tokoh-tokoh nasional di Indonesia terutama, tempona tu bainena sukses, luar biasa, berhasil. Tapi sisenna mate bainena, de'na kan, makkeda taya de'na. Mate ni bainena. Bahkan mungkin juga ko daerata di Wajo misalnya, banyak orang sukses, pengusaha sukses dan sebagainya. Tempona maga, naseng tempona tu bainena. Sisenna mate ni bainena, wah, berubah ni kasi. Mundur dia usaha dan sebagainya. Makkeda tau dena napada biasa tempona tu bainena. Magi? Teddengi matarengngi paddongenna. Wah, ini penting Bapak Ibu saya muliakan. Jadi sini to malebbiki hadir, iya ko narapini warzuqni, tabaca warzuqni millau doanni. Lana titta. Eh Puang, arenga disi-disingeng. Eh Puang, arenga dalle masagena. Eh Puang. Nah, ya ko kalolo, wedding meto. Ya, ya, ya. Sesuai kebutuhan kita. Ya ko misalnya padangkaki, eh Puang kasih lancarkan bisnis saya, ya Allah. Na dena gaga kaminang mamoso paddoangeng, sangadinna paddoangeng engka ibaca lalenna sempajatta Bapak Ibu saya muliakan. Karena posisi kita di situ adalah posisi terdekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ya. Yaitu nasabari magi Nabitta diundang secara langsung oleh Allah. Itu karena memang posisi sholat itu adalah posisi terdekat seorang hamba kepada Tuhannya. Itu Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu. Jadi warzuqni. Iloloki ko lalenna. Makanya ko narapi tabaca warzuqni aja jo talanjut okkoro bacaan selanjutnya, sangadinna purani pangolo mani ro hajjatta lao ri sesena tu Puang Allah Ta'ala pada saat kita membaca warzuqni. Nah, setelah itu wahdini, eh Puang kasi arenga, kasi apatiro aja, pusa tu ri bu'na lino, kacucu dan sebagainya. Ya. Aja natuli natipu ka tauwe dan sebagainya. Apa mega tu makkokkoe, tertipu dan seterusnya. Wahdini kasi. Arenga kasi petunjuk, Puang. Ya, ko anu salah aja na kasi tarenga kesempatan untuk melakukan hal itu. Wahdini. Kemudian wa'afini. Eh Puang, tapadesingi ritu lanro aleku ya. Wa'fu anni, maafkan segala kesalahan saya. Ya ko iyena arwah ya hadirin semuanya natarima Puang Allah Ta'ala, insya Allah selesai masalahta ri lino lettu ri akhirat. Makanya Nabi mengatakan, "As-salatu miftahu kulli khair." Salat itu adalah kunci dari segala kesuksesan itu. Nah, saya tambahkan makkedai ko narapi iritu warzuqni, sena wa'afini wa'fu anni. Engka anre gurutta okko daerah Pulau Salemo di Pangkep itu. Ulama kita ini seolah-olah tidak pernah sakit menurut masyarakat Korea. De nengka yangkalinga makkeda malasa. De nengka yangkalinga makkeda mapeddi uttunna, menre kolesterolna, matanre asam uratna, de nengka. Yapo tu idi, ai, de ne tu siruntu tilasa bawa curita. Magani nasai. Manu ni uttuku. Namacuami. Menjadi tu. Iya. Nasemanu ni pakkitaku makkubima, ya, macuani. Apa Puang Allah Ta'ala makkeda, "Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi." Nigi-nigi to yareng umur maco, malampe umuruna gangka maco, itu pasti dikurangi penciptaannya. Kurangi paringkalingae, kurangi pakkitae, kurangi kekuatatta dan sebagainya. Apa ya ko dena kurang hadirin semuanya, ini wedding jaji alupaiwi akhirat. Tuli andaka aleta, ha, magala mupa, mangupa dan sebagainya. Ah, iyanaro hikmahna kurai taccede-taccede supaya kita sadar bahwa kita ini sesungguhnya adalah hamba Allah yang kemudian nanti akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu. Nah. Jadi, sininna to malebbiki hadir, engka anak guruna ye gurutta ko Pulau Salemo makkutana. Tabe gurutta. Agaro nabaca-baca gurutta, na de nengka kita malasa. De nengka natama rumah sakit. Ya, apa ini tu malulisu ditama rumah sakit. Aga nasa gurutta hadirin semuanya, aina maponco mi apa dongekku, ponco. Dena malampe. Makkeda aga iyaro nasa gurutta, iyaro nasa ko massempajakka, ko narapini ubaca makkeda wa'afini wa'fu anni, upakkolingi ikka tellu. Wa'afini wa'fu anni. Wa'afini wa'fu anni. Wa'afini. Kasiaga ni? Tellu. Cedde ni kappa. Itu yang diulang-ulang hadirin saudara. Asal narapi ero nabaca katellu. Asal narapi ero bacana napakuli katellu. Alhamdulillah diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajaji yakko engka ritu ibola-bolai lasa, ya, de namarigaga ipake ro napake anre gurutta Waliullah okko Pulo Salemo Pangkep itu. Iya. Tabaca-baca wa'afini wa'fani, wa'afini wa'fani. Kemudian, iye ko meloki tambaiwi, sebelum subuh cemmeki bioki, mandiki. Karena mandi sebelum subuh itu jam 3, jam 4 itu bisa menyehatkan tubuh kita itu. Wedding napassau lasata, ko engka lasata. Mala ko engka tau malaleng-laleng penni lasana, tasuro cemme sebelum subuh. Jam 3, jam 4. Semua aman. Cek betul. Ternyata ini sudah sering dicoba dan ada hasilnya. Bahkan engka anre gurutta ko Sengkang ye, wekka dua ni koma. Wekka dua ni koma. Aga yaseng koma, ya makkeda te koma ni berarti ya mate mani tu munrinna. Wekka dua ni melo yaseng mate. Ternyata hadirin semuanya, beliau mengamalkan mandi sebelum subuh, bahkan beliau mengatakan, "Saya itu mandi jam 1 malam." Alhamdulillah sekarang ini sehat-sehat. Sehat-sehat. Dan selalu keliling juga ceramah. Magi to panritae Bapak Ibu na malampe-lampe tu umuruna, rata-rata tu to panritae malampe umuruna, ya. Itu yang diamalkan, mandi sebelum subuh. Jarang tu engka to panrita masija mate. Masa ko Sengkang anre gurutta, macoco maneng tu nappa mate. Kalau ulama, ternyata rahasianya di situ. Mandi sebelum subuh. Jadi, dio memang ni, cemme memang ni jolo, nappa mattaju, jadi dena cakkaruddu. Lettu subuh segar. Iya. Iya. Jadi hadirin-hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu di situ bisa kita amalkan. Jadi engka, siapa tahu engka tau, ya, malaleng-laleng penni ni kasi lasana, macenni-cenni ni tu massappa, asal mabbura dan sebagainya, berobat, tasuro-suro cedde, cemme sebelum subuh. Tapi iyaro to panritae de naccemme bawang. Engka nabaca. Bawang pada mungkin matu. Aga nabaca di Rasulullah kan engka ayat ko lalenna Quran, tabe dinda. Nah, naki engka tu ayat makkeda, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Ya. "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Surah Al-Anbiya ayat 30. Ya, samanna me. Ini cocok sudah ya. Iya. Jadi itu. Tabaca ero, ya. "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Ko cemmeki, iya ko dioki. Aga gunana? Nomoro seddi, insyaallah, nalampiri umurutta Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, napassau lasata, dan yang ketiga ini hebat. Malolo pulana ki. Tappa melo si malolo. Dan saya sekarang itu degaga tu tak maceko kena kui malolo ki. Malu-malu, naseng jolo ada kudui. Itu menang terus. Iya. Foto siruntu kada we. Ita tak berubah. Malolo ki wita. Iya, nah, ada ini tuh cella. Iya. Termasuk Bapak Ibu, narekko tacemme anakta, kagakko anakta biccu. Kau ita tu mega dipaja mimmana. Pensiun ni. Pensiun ni. Bakong kata siapa aja mimmana Muhammad. Bahaya itu. Jadi ko tacemme anatta, Ibu. Oh, Ibu. Ko tacemme anatta, tabacang mutu iyaro. Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala. Supaya timadising-dising iyaro anatta. Aja naonrong lasa. Iya. Apakah tu anak-anak siapa yang malasa? Iya. Iya. Jadi hadirin saya muliakan di situ ya. Jadi di samping wa'afini wa'fu anni, cemme tokki narekko sebelum subuh. Sebelum subuh. Jadi ulama-ulama kita itu sesungguhnya di situ rahasianya. Nakkotoniro sitongenna napake sibawa keluargana. Okkoniro wettu napaggunaka tu panritae, sideppe ritu bainena, sideppe lakkenna. Karena di situ tingkatan paling tinggi, Bapak Ibu. Waktu yang paling tinggi derajatnya bersama dengan keluarga itu sebelum subuh. Kan tellu tu to, lalenna Korangnge, setelah Isya, setelah zuhur, dan sebelum subuh. Ko pura Isya tingkatan rendah. Tingkatan mariawa ko pura Isya. Mega apa muale ko? Sempel marwa. Ya. Yang kedua itu setelah zuhur itu jalannya para ulama-ulama. Kalau sebelum subuh jalannya para nabi-nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah, tingkatan paling tinggi di situ. Makanya itu ko dalam kehidupan rumah tangga aja itu massisi lalo, aja sama sisi lalo. Sisi lalo itu kan dua kata, sisi sibawa lalo. Biasa ki mita sisi, Ibu. Sisi motoko Sengkang. Sisi itu sisi lalo. Berarti makanya teh sisi lalo. Ya, saya sisi lalo, magi ro sisi ko lalo, lalo bawang mi, degaga, degaga, kas degaga. Anu. Jadi makkeda to riolota aja massisi lalo, betul aja upadi ro sisi lalo bawang mi. Degaga anunna, degaga bekasna, degaga ritu abbatena. Itu ya. Nah, termasuk di waktu-waktu itu perlu diperhitungkan. Aja massisi lalo makkiwija-wija. Silappo bawang mi anana, de guna-guna. Ada batu. Inang karoca. Nanya masih. Ya, tapi ada di Sidrap itu, Bapak Ibu. Asera anana sukses semua. Aga rahasiana? Napattungkeki sempajang hajat iyaro anakna tu tasseddi, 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 tasseddi. Dan didoakan. Nasaba iyatu nakko puraki massempajang nappaki melo doa, itu mataro paddoangetta, Bapak Ibu. Mataro paddoangeng itu ya. Makanya ko meki melo doa, na depa natau tu nasempajangi, sholat sunnahki saja kemudian berdoa kepada Allah itu mustajab. Iya. Makanya juga itu, yakko puraki massempajang waktu terutama, yakko de'to gaga reppaiki, de'to gaga lellungiki, de'to gaga maseke, duduk-duduki dulu. Jangan langsung tinggalkan tempat, Bapak ya. Di situ mustajab. Pura makkutana sahabat ko Nabitta, "Ayyu du'a asma'u ya Rasulullah?" Paddoangeng aga kaminang masih tarima surona Puang Allah Ta'ala? Maka Nabitta, jawfal lail, malaleng penni, dan yang kedua adalah dubura salawatil maktubat, tungke-tungke purata massempajang lima wettu. Di situ mustajab. Makanya ko degaga maseke, de'to gaga urusan penting, duduk-duduki dulu berdoa. Berzikir setelah kita sholat. Di situ kuncinya, Bapak Ibu saya muliakan ini. Aja tempat guppe, apalagi monro rioloki. Makanya ko risseng memenni makkeda maseke ka matu melo messu, aja tala monro mariolo. Apa iyatu dalam masjid itu, Bapak Ibu saudara, engka yaseng pangadereng. Ya. Apalagi bolana Puang Allah Ta'ala, bolata lagi engka pangadereng itaro. Apalagi bolana Puang Allah Ta'ala, ya. Apa biasa mariolo ni tudang. Maseke melo made, nasab nakennani songkona tau. Nakennani ulunna tau. Majjulengka, majjulengka. Tidak boleh. Jadi, ko risseng makkeda de, iya, manu mettoka iya, ina pura mabbere selleng tetap maddena, ya, alani onrong-onrong iyaro kira-kira de na ganggu tauwe. Apa yakko ikennani dacculinna tauwe aje? Makkoni tu? Bettuanna magani anggotae. Kan begitu. Tapi de to kapan nakka kajajian ko. Degaga. Iya, ko lah. Kanja. Degaga sala onroanna. Sangadinna pura pi melo doang. Iya. Jangan gitu. Ya. Kemudian hadirin saya muliakan, ada sesuatu yang perlu kita lakukan juga setelah kita sholat. Meskipun tidak ada hadis langsung menganjurkan, tapi itu bagus kita lakukan, yaitu majjama-jama ki ko puraki massempajang. Itu silaturahmi, Bapak Ibu. Itu untuk mempersatukan hati kita semua. Magi to majjama-jama ko puraki massempajang, karena di situ kesempatan yang kita bisa gunakan, saba to sibuk maneng. Kita ini matu ko puraki mammiraja, made maneng gitu. Sibuk maneng gitu. Jadi kesempatan hadirin saudara itu kita gunakan untuk berjabat tangan silaturahmi dengan sesama. Tapi hadis secara langsung menganjurkan memang tidak ada setelah sholat, tapi ada hadis lain mengatakan bahwa "Ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa." Degaga koromai dua selleng siruntu, naluru siajjama-jamareng, sangadinna yaddampengeng dosana wali-wali sebelum berpisah duae pale limanna. Luar biasa. Jadi, depa naleppa iro jama-jamata, naddampengeng dosata wali-wali. Makanya itu de namarigaga makkoli-koliki majjama-jama. Apa engka tutu biasa ko bede dong lah sebagai pura nuna. Magi wasa ko makkoli-kolingi. Makkeda to rioloe, iye tu ko deceng de namarigaga pakkoli-koli. Ya begitu. Ah, cuma itu ko tu majjama-jama engka empat syarat iye. Dena sekedar majjama tu tau. Yang pertama, ko majjama-jama ki, munculkan, tampilkan wajah yang berseri-seri, yang menyenangkan. Aja tapasseru matatta ko majjama-jama ki. Ya. Ah, apalagi ko natoa, weh. Itu ya, tampilkan wajah menarik. Jadi kanjani tu ko to si majjama-jama, sitaki. Paling tidak sioloki, bangka tu majjama. Oh, ko ni majjama, ko ni te. Nah, agi anggota. Ya. Jadi kanjani sioloki, ko yulle, ya. Yang kedua, ko majjama-jama ki, ipasirapa iyaro pale'na limatta. Oke, ya. Sidapi iyaro pale'na. Aja na cappana mi. Bangka terus majjama, kalau na jadi na, nadapi, makkubawa mani. Berarti. Itu ya. Yang ketiga, ko majjama-jama ki, makkedaki, "Allahumma salli ala Sayyidina," atau "Sallallahu ala Muhammad." Ya. Assalawaki ko majjama. Assalawaki. Yang keempat, syaratna rekko majjamaki, dicium tanganta. Jadi, bukan hanya tangannya orang yang dihormati itu dicium, tapi limatta iyaronna pura ifake majjama-jama, kita kembali mencium juga itu tanganta. Magi malaki barakka, nasaba magi silalota naturungi pammase, yaddampengeng dosata wali-wali, kita bersyukur kepada Allah, malaki barakka, rimmoi limatta. Nah, jadi puraki majjama. Pada itu narekko mabbo paleccekki okko Hajar Aswad. Begitu. Ya, ko 100 tai majjama, ke 100, Pak. Iya. Jadi, tania bawa ke limanna iyaro tauwe majjama-jama, lima bukan. Kan itu kan bisa juga. Ya. Iyatu ko rimmo limanna tauwe majjama itu pangadereng. Tapi dua tu, yakko toppo'na limanna, asenna? Toppo limanna ibau itu adalah pengaler ya. Kemudian kepalana pappakalebbi. Makanya itu kalau kita orang dihormati, misalnya tomatoatta, gurutta dan sebagainya, iko majjama aja na okkomi bawa limau. Limau toi palana. Ya. Magi ni limau palana. Saba ini pale limae luar biasa, tuli timpai akorangnge, tuli timpai kittae dan sebagainya, iyana riala, iya, barakka sitongenna. Iya. Makanya itu biasa ko engka majjama, na bolak-balik tu limanna gurunna. Makkumatoro ke gurutta. Ya. Ya, itu. Hadirin hadirat dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, itu biang bedihia. Ya. Kemudian sininna to malebbiki hadir, saya sampaikan bahwa iyene sempajangnge pakanjaki jagainna. Ya. Ko meloki sukses lino akhirat, pakanjaki sempajatta. Wija-wijatta melo sukses, pakanjaki sempajatta. Jangan sampai kita lalaikan sholat mereka. Aja na mereka itu menghabiskan waktunya hanya main game online. De najampangi sempajang. Pamingga tu makkokkoe nakenna makkoro. Nacemmini maggame online, gangkanna pinjam online. Pinjol. Akhirnya mancadini judol. Judi online. Iya nengka anatta nakontakni makkeda judi online pada salama itu. Iyana perlu pakanjaki sempajanna. Magi Bapak Ibu, narekko makanja sempajanna wija-wijatta, selesai persoalatta. Apa magi iyana sempajangnge insya Allah mengontrol hidupnya anak kita itu sesungguhnya. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Jadi buka tomatoa pusing magi dia nagu, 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 pakanjaki sempajanna. Kemudian yakko makanja sempajanna dena, alena pangajari alena. Magi ni mulo siba anggotamu na, mana-mana saya dena cocok ma. Mega na pokok anggotaku dena cocok. De upuji makkoro. Magi sempajanna. Dan saya ingin sampaikan Bapak Ibu, namo engka mupa ritu atassalai, pappole aja lalo de tu massempajang. Biasa tu engka tau magi de tassempajang, sile-sile sai mannupa ka depa mupaccing. Tillo mupa makko, makko, jangan. Aja menjadi penghalang hadirin semuanya kesalahan-kesalahan itu sehingga kemudian kita tidak sholat aja. Engka biasa ko Thailand itu bandar judi. Bandar judi. Yasengnge bandar judi alena mappabboto. Sekarang menjadi dai. Sekarang menjadi orang ahli ibadah. Magi nawedding gara-gara sempajang. Aga napogau? Yakko meloi ritu lokko onronna pabbotoe, narapi wettu sempajang, dia singgah hadirin semuanya, leppang ko masijie massempajang, pada melo lo boto. Bahkan dikatakan bahwa sementara okkoro ilalenna ro onronna boto tauwe, narapi wettunna massempajang, nasalai onrongenna lo massempajang ko masijie. Dan itu dilakukan beberapa waktu lamanya, hadirin-hadirin, sehingga kemudian Allah memberikan hidayah kepada orang itu, sehingga dapat jero gau'e masalae dan tobat setobat-tobatnya, sesadar-sadarnya, akhirnya sekarang menjadi orang baik. Magi sempajanna pakanjaki. Ya. Jadi aja takkeda ya, aja massempajang iko, aja na lo masijie, boto mupa ko tue, lo muka makkande tanga benni makkunrai, aja na lo masijie, ndak boleh. Ya. Atau di makkokko manu bangko ko tue iko, aja na lo masijie, ndak boleh. Suruh lo masijie. Iyanaro matu sempajang hadirin semuanya, lawaiwi, nasehatiwi, pattuju lalungngi, sehingga kemudian mendapatkan hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu. Jadi, de na dihalangi itu tau. Siapa tahu iyanaro matu sempajanna ro pangajari pattuju lalung, Bapak Ibu semuanya. Nah, jadi makanya, ya, sempajanna anakta tajagaiwi. Yako subui tasuro moto. Bangunkan anak kita. Tatangngi ero tappana anakta, Bapak Ibu semuanya, makkeda, sigara-gara tanah anakku ye, Yakko de namoto massempajang subuh, maka wajahnya nanti itu akan hancur sehancur-hancurnya. Okko ri esso ri munrinna tu Puang ko de nassempajang. Engka anakta makkunrai, cantik tappana, tatangnga-tangnga madecengi anakta. Weh, cantikna, cantikna tappana anakku, tapi ko de nassuju, maka nanti di akhirat itu akan hangus sehangus-hangusnya. Iyaro tappana anakku, ko de metto itu nassempajang. Kita harus perhatikan. Makanya Puang Allah makkeda, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagaiwi lanro aleta, nennia jagai tentu uja-ujatta. Nah, pekko carana? Salah satu kontrolnya adalah pakanjaki jagainna sempajanna. Nah, kemudian, yakko meloki ritu matinulu massempajang ujatta, engka tu paddoangenna Nabi Ibrahim alaihissalam. Saya kira ini perlu diamalkan. Supaya ro anakta tenrisuro nalo massempajang. Ya, saya kira ini kita semua mau. Ya, ya. Meloki, Bu? Ya, tabaca makkeda, "Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Tabaca tungke-tungke purata massempajang, insyaallah taniakai ritu barakkana untuk wija-wijatta, insyaallah matti ri wijatta tenrisuro nalo massempajang. Namu pikkoga ase'na, ya, mattitto, aina rapi tu sempajang, nasali tu titto. Lo massempajang. Gamenya dan sebagainya. Ya, namu mattengnga ita ero videona Labubu. Ih. Tette lo massempajang, magi, "Rabbij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal." Ya, coba tabe Bapak Ibu, kita sama-sama. Rabbij'alni. Rabbij'alni. Muqimas sholati. Muqimas sholati. Wa min dzurriyyati. Wa min dzurriyyati. Rabbana. Rabbana. Wa taqabbal du'a. Wa taqabbal du'a. Pakkuling sige. Pakkuling. Wah. Yakko engka HP-ta, engka HP-ta. Aktifkan rekaman. Iya. Aktif ni? Kita ulangi lagi. Rabbij'alni. Rabbij'alni. Muqimas sholati. Muqimas sholati. Wa min dzurriyyati. Wa min dzurriyyati. Rabbana. Rabbana. Wa taqabbal du'a. Wa taqabbal du'a. Dena diulangi pi. Iya. Saya kira inilah yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Dan terima kasih pada seluruh pengurus, anre gurutta, gurutta yang sempat hadir pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan kita semua sudah ada sedikit yang bisa kita dapatkan melalui peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan, dan mari kita secara bersama berdoa kepada Allah. Saya berdoa dan seluruh hadirin hadirat dimohon untuk bersama-sama mengaminkan. Amin. Amin. Alhamdulillah alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin. Allahumma ij'alna muqimis shalah min dzurriyyati, amin. Rabbana taqabbal du'a. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Allahumma rzuqna mutaba'atan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batina. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar, wa qina azabannar, wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rangkaian acara peringatan Isra Mi'raj pada malam hari ini. Saya, sebagai pengantar acara, menghaturkan banyak terima kasih dan mohon dimaafkan apabila terdapat kekurangan.